Assalamu alaikum báiyain ókkol, keén asó? Alhamdulillah, añáre yó Allaye onorár dua borhote bála raikké. Bil, e faik ibá Amerikár mazé faa za de yá. E faik ibá eén wafadar de, e faik ibáye zindigi bosór gasór kúñda ibáre eén cóñço goríyoré bana de, ére oinno eggúa faik uñzíyoré góli foijjonto nofaríbou. E kúñdan ze súlar mazé hoccátta furai zagói, faigór só ze súlar mazé kúñda íbar mazé bóddo ói zagói. E súlar mazé faigór só íbaye nize baze bahá íbaré siriyoré neeliyai zagói. Tói tarfor maadde bafe só íinoré sóoñle de yá. Bahá zennó asé íbar baáttu zodiyoré kúñda zodi bóddo ódde óile íbaré huñilla goríyoré naçi de de, onorá yían dekóra. E faik íine nizor sóor sefthílla bóliyoré ze meénnottín goré, íin kíntu tarikor laikká. E faik iín duniyair wafadar faik uún, ze faike ek motta biyá cádi goré dé. Dubara nogoré zetódin foijjonto ze uggúa faik niya asé íba mori ná zagói, étodin foijjonto ar uggúa nogoré. Acá gorí báiyain ókkol onoráttu e bídiyo ibáye bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.